Þetta er alveg rosalega gaman að sjá. Það er alveg smekkfullt hérna. Þetta er það sem við viljum sjá hérna á Ísafirði. Samstaðan. Og þrátt verið erfiðleika í þjóðfélaginu þá verður að þjappa okkur saman að berja. Og ég vil minna það að eftir hennar leik þá tveggjulab til varnar. Þeir búið að segja fer alla leið upp og skorar. Djöfull þetta flott hjá honum maður. Tveggjulab. Ágætum sunn. Helgi gefur á flottlega sending hjá. Þvílíkur varn. Helgi til varnar. Craig tekur þvist. Setur hann ekki. Barist um boltan, allir um boltan. Og Karlsson er um og skorar. Helgi alveg dýrvitlaus. Hann gat ekki gert hann að Karl. Hann er bara að... Jú, nei. Jæja. Hvað er einlýns á milli manna? Það ekki veri. Craig kemur upp allan völlin. Hefur Ara Ari þrýst aftur. Og setur hann! Að sjálfsögðu! Það var lagið þvílíkur. Helgi, Ari. Ó, flottur! Karl blokkaði hann. Craig upp allan völlin, gefur Ara í þrýst. Tekur hann! Hittir ekki! Nepo sem var ákastið. Flottur. Út aftur Ara. Edin. Ari aftur í þrýst. Tekur hann! Og hittir! Já. Sjóssum allan völlin. Fer coast to coast. Og skorar. Já. Það var lagi hjá honum. Josh heisit um öllin einn, gefur hann Halldór, fallega gert. Flott, einn, þriggjast eða skot, hristur ekki. Halldór með frákvæmstunum skorar. Halldór í þriggjast eða, hristur ekki. Rækjulab, tekur frákvæmstunum skorar. Nebocha, grínar, tekur skot, Josh tekur skot, fallega gert hjá honum. Fann sig alla leið, hætti við, gefur Ari þrist. Og setur hann! Ari Gylfason. Hann er þvílíkt að brillara hérna í dag. Sjöboltanum, gefur á Pansi, Pansi ballan völlin. Gefur á Edin og Edin skorar. Þetta er óíþróttamenn, þetta er illa. Davíð til varnar. Josh í þriggjastega, hittir. Fallega þrýttur hjá honum. 70 sekundur og rosalega tímitar. Hallegu þristur hjá Helga Frey. Hún er komið tvo góða þrista inn í lög. Og leiknum við lokið. Og það er eina sigur, 85-70. Strákarnir spiluðu frábærlega í þessum leik. Og frábærlega, sérstaklega í seinni hálfleik þar sem vörnin var alveg tremendous.